Purojekiti egi ekaheebwa disiturikiti y'Isingiro ahabw'okutuuza empungi kandi ekatunga sente okuruga omu gavumenti ya Uganda erikushagikwa World Bank beitu kurugiirira aha nguuto ezikozirwe zimwe zitwirwe omutunga n'emifuregye erikutwara amaizi yaayererwa. Kwonka eby'okukora ti birungi. Ebi barikukora hati aba inginiya yaaba bakashoma obwa inginiya yaaba tibarashomire titurikubikyenga. Ei batandikire kukora obwire yaaba bakaragana n'obwire obu baragaine noshusha bukaba kare nibakora mpora mpora nibakora akashoobo emirimo terikutambura gye. Ahanyima y'okuheeza kutunga oruguuto koraasi nungi ya biriyoni 26 USMAID yatuhaire kureeba enjura egwire eizooba rimwe enjura y'omugisha nk'abantu mwena nka eihanga ryona nk'oku ntumanya ngu Isingiro tutuura twine eibura ry'enjura tutungire enjura y'omugisha emwe yatwara koraasi hati nitwebuuza ngu egyo ni koraasi niki tugire ngu biriyoni 26 zikakora ninga tizirakozire. Abatuura abarikutuura omu kyanga eki nibagira ngu babaire baatunga omugisha ahabwa purojekiti egi ngu kwonka ahabw'ebiriyo nibikorwa bibamazire amatsiko. Ogwo omurimo ogu baakozire gukabura supervision y'amaani. Hariho eky'okureeberaho waaba nooreeba emifuregye ei baataireho ni nk'obuhandagazi, ni nk'obuhanda bw'embeba. Nooreeba nk'efukuzi yaaba neeza nk'omu bitakuri niyo emifuregye ei twine. Abatuura nibagira ngu nibagyezaho kuhikiirira abeebembezi baabo ahabw'ebirikubaho okwenda ngu bashwijume ebiriyo nibikorwa ngu kwonka aba tibarikubahurikiriza kandi abeebembezi tugambireho nabo aha nshonga egi. Omuntu weena aine obugabe okukora burungi bwansi. So yaaba naakora burungi bwansi, oku yaagikora kwona, yaagikora hakagira ekizibu ekyabaho ateekwatsa disiturikiti ahabw'okuba itwe ahu turikuba nitukora, nitukora under guidance ya ba inginiya baitu. Tawuni kanso egyo eine inginiya, tawuni kanso egyo eine tawuni kiraaka, tawuni kanso egyo eine physical planner, tawuni kanso egyo eine leaders boona abarikwetenga kandi baagira ahu baaremererwa disiturikiti nitutaahamu tu enforcinga. Abeebembezi nibagira ngu omurimo oguriyo nigukorwa aha nguuto ezi tigukahwire ngu mbwenu bareke kwerarikirira ngu owaakwatsire omurimo ogu naija kutereeza enshobi zoona. Egi kampani erikukora enguuto eza USMAID ekakora yahitsya aha certain stage kwonka hati amakuru marungi agariho nibaza kugaruka omu nguuto ezo. Byona niinyenda kumanyisa abantu b'omu Isingiro Town Council ngu enguuto zoona ezakozirwe USMAID, enguuto ezo zoona tizakahwire, purojekiti eriyo nekigyenda omu maisho. So ekiraabeho kyona eki barikureeba bamanye ngu purojekiti eriyo nekitambura. Gashakwa Felix Nduhuura.